Si un árbol cae en un bosque y nadie lo escucha, ¿realmente hace ruido? La respuesta a esa pregunta depende de cómo definamos ruido. Si hablamos de ruido como una vibración en el aire que los oídos pueden detectar, entonces sí, el árbol genera ondas sonoras al caer, independientemente de si hay alguien presente para escucharlas. Sin embargo, si entendemos ruido como la percepción de esas ondas sonoras por un ser consciente, entonces no hace ruido en el sentido de experiencia consciente si no hay alguien para escuchar. Entonces, ¿hace ruido o no? Depende de cómo lo definas. Porque lo que no se percibe, ¿realmente existe? Es un debate sobre la naturaleza objetiva de los fenómenos frente a la percepción subjetiva. ¿Tú qué piensas? ¿El ruido existe sin alguien que lo perciba?